Shalom man banta kerina anak-anak Tuhan, khususna jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam. Mari kaseh kita paksana i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Sipersiapken dirinta ras isi jabunta. Mari perlebe sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 254, ayat si pemena saja. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, e me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Bas tanam pati, e tema kuah, musi Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman kula, masap kebiaren, cedat ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, e me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Mari sekali nari siangkatken pujin enda. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, e me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Bas tanam pati, e tema kuah, bagi Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman kula, masap kebiaren, cedat ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, e me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Ya, terpuji termulia gelar Tuhan. Mari sipersiapken dirinta ku bas begiken Kata Dibata. Sipuji lebe Tuhan i bas KLP-nta nomor 16. Pusuhku pe tangkas man bandu, Tuhan. Senina turang si kukelengi, reh kita ku adep-adepen Tuhan alu meteruk ukurta. lit si terligen nandangi Tuhan. Kerina si terbuni ieteh Tuhan. Dosa-dosa, kesalahenta, perbeben, kiniseran, kearun ate tangkas kerina man Tuhan. Ngadaplah man Tuhan alu pusuh si mbages. Turikenlah kerina kai si lit bas pusuhndu man Tuhan Yesus saja. Ia si ngangkai kam. Ia si mperdiateken kam. Seh ku bas pusuhndu pe iangkai. Mari sekali nari siangkatken pujinta enda. Sikataken pusuhku pe tangkas man bandu, Tuhan. Pusuhku pe tangkas man bandu, Tuhan. Gargari cidahken salahku bandu. Tuduhken kerina min si terbuni, gelah ku megunggungi adepenNdu, Tuhan. Mari ras kita ertoto. Enggo reh kami, Bapa, ku adep-adepenNdu. Alu maba pusuh kami, banci saja lit dosa. Pusuh kami si turah rusur kebiaren, kearun ate. Ibaba kami pusuh kami ku adep-adepenNdu tangkas kerina man baNdu. Tek kami dosa-dosa kami ialemindu. Tek kami, Bapa, i bas kearun ate kebiaren kami, isampatindu kap kami. IberekenNdu gegeh dingen iberekenNdu serpang pulah man kami. I bas berngi enda pe enggo pulung kami anak-anakNdu, i tengah jabu kami ras isi jabu kami. Guna berngi enda kami ngikuti perpulungen jabu-jabu ras-ras. Pasu-pasu kami, Bapa, i bas megiken kataNdu, ngangkai kataNdu, gelah turah min biak-biak kekelengen i bas kami, nandangi sekelewet kami. Ajari kami alu kataNdu i bas berngi enda, Bapa. KemahNdu si nehken kata enda pe, pasu-pasu Kesah Si Badia si ngajari. Berhikmat kami si rehna i bas Kam nari, Bapa. Enda pertoton kami, benaken kami perpulungen enda. Iorati kami kataNdu, sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, ibuat i bas Injil Johanes 19 ayat 38 seh 42. Johanes 19 ayat 38 seh 42. Siperdiateken pustakanta ras-ras, iogeken kami arah lebe enda nari. Yesus ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mait Yesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Yesus, tapi la terang-terangen sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus. E maka lawes Jusup ngelegi mait Yesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Yesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Yesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Yesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah, rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Yesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Yesus. Enda me si man ogenta alu tema si seh man banta i bas PJJ-nta enda, nehken kekelengen i bas budaya. Nehken kekelengen i bas budaya. Kita ngerana kerna kekelengen i bas PJJ-nta enda. Senina ras turang i bas kekelengen Yesus Kristus, I bas buka khotbah enda, ate kami nuriken lit sada kuan-kuan kalak Karo. Kuan-kuan kalak Karo nina rusur, "Sanga muas e, i jelah itunggahi. Sanga ia muas e, i jelah itunggahi." Ngertikenca maka i bas kita nehken kekelengen, bas paksanalah maka terakap. Ntah pe banci kataken maka adi paksa iperluken e, i je idatken e, malem kal ate, meriah kal ate. E maka sanga kalak muas nge perlu itunggahi. Atau dalam bahasa Indonesia sering kita sebut ya, saat orang membutuhkan, dia mendapatkan, ada sukacita tersendiri. Ketika dia merindukan, dia menemukan, ada sukacita tersendiri. Firman Tuhan, Kata Dibata enda pe jadi penjemba man banta guna nehken. Gelah banci kita menehken kekelengen penampat man kalak si deban paksa, kalak si deban e perlu isampati. Mungkin man kalak si megegeh, ya, man kalak si labo sangana dem kebiaren, ya, biasa-biasa ndalani kegeluhen. Tapi coba sibayangken, paksa akapndu ia mbiar, paksa aru atena, ntah pe paksa ia erceda ate, reh kita mbereken gegeh, semangat kam ya. Tuhan Yesus si masu-masu. Semua pasti akan baik, badai pasti akan berlalu. Baik arah WA pe atau si telpon, pasti mbereken sada semangat man bana. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, Johanes 19 ayat 38 seh 42 enda nuriken kerna dua pribadi. Si mbereken dirina, si mbereken kai si lit i bas ia, baik kuasana, kinilitenna, kebayakenna, guna ncidahken keleng ate. Kenca Yesus ipakuken i kayu persilang, kenca ben mewari, ajar-ajarNa si deban, ajar-ajar murid-murid Tuhan Yesus, dem i bas kebiaren si mesangat, cebuni kiam. Lanai ia pang guna ngikutken Yesus enggo mate i kayu persilang. Banci sibayangken me bage, guruna akapndu. Guru, rabi, enggo mate, hidupna, kegeluhenna pe terancam. Tading Maria, nande Yesus, ras diberu-diberu si deban, lit i kayu persilang naksiken Yesus si enggo mate i kayu persilang e guna nelamatken dosa manusia. Adi diberu-diberu enda labo lit gegehna min ndai. Tapi lit dua kalak si tampil, e me si pemena Jusup Arimatea. Ya, Jusup Arimatea. Keempat Injil Matius, Markus, Lukas, Johanes nuriken kerna, naksiken kerna Yesus ikuburken. Janah Jusup Arimatea enda muat bagin i je. Ikataken i bas Johanes enda, Jusup Arimatea e me kalak si enggo tek man Yesus, tapi la terang-terangen, sebab mbiar ia man kalak Jahudi si erkuasa. Ia enggo tek man Yesus, pengikut Kristus, tapi la ia terang-terangen. Injil si deban naksiken Jusup Arimatea enda kalak si erkuasa. Ya, anggota Sanhedrin, e ngatakenca anggota dewan, lit kuasana. Bahkan ketika ia njumpai Pilatus pe, mindo gelahna min ia muat mait Yesus e, ikuburkenna uga kin seharusna tradisi kalak Jahudi, ipakena me kuasana enda. Si peduaken e me Nikodemus. Ise kin Nikodemus? Nikodemus enda pe, adi bas Injil si deban enda sidah maka Nikodemus enda pe kalak si erkuasa, ya, kalak mehaga. E ngatakenca lit kiniliten bas ia lit. E maka ibabana pe ndai kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu, enda minak si merim, ya, minak si meherga. Nikodemus enda pe isaksiken Pustaka Si Badia i bas Johanes 3, ia pe kalak si enggo tek man Yesus. E pe dengan diam-diam, me bage, i bas berngi, ya, pada malam hari, Nikodemus menjumpai Yesus. Dia bertanya kepada Yesus, apa yang dimaksud dengan kelahiran kembali? Ada pertobatan dalam diri Nikodemus. E maka ragu ia, uga kin situhuna. E maka i bas berngi-berngi ijumpaina Yesus, nungkun ia, uga kin kegeluhen si mbaru, kelahiren si mbaru. Perjumpan Yesus ras Nikodemus maba kiniteken nandangi Nikodemus. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Jusup, Nikodemus adalah dua pribadi yang sudah percaya kepada Yesus. Adalah dua pribadi yang melihat bahwa Yesus tidak layak untuk disalib. Dia tidak bisa melihat ada kesalahan Yesus. E makana kepate, mediate, mehamat ia, e maka isikapkenna kerina. Biasana, ya, adina kalak si mate i kayu salib, ikataken enda, biasa identik dengan orang jahat, begitu. Labo lit penguburenna pe secara tradisi. Banci pediat saja bas kayu salib e, seh jadi pangan perik-perik si kabang. Ntah pe itamaken saja, ikuburken saja, uga kin labo layak kal pe ikuburen i bas kuburen umum. Tapi Nikodemus ras Jusup ngidah Yesus e la layak bage ibahan. E maka reh ia me bage ipindona kuasa, gelah ia muat mait Yesus, e maka ipenusur i kayu silang nari, e maka ipesikapna, ibersihkenna, iminakina alu minak ras rempah-rempah, e maka ibalutina alu uis mbentar, e maka ibabana la ndauh i bas ingan e nari, lit kuburen si mbaru langa pernah ipake, i je me itamaken mait Yesus, nimai keke i bas wari peteluken. Senina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, kai si njemba kalak enda guna ngelakoken, guna ncidahken keleng ate? Si pertama enggo pasti kiniteken, perban tek ia man Yesus. Si peduaken, ia ngidah makana harus lit ibereken kehamaten, kehormaten nandangi Yesus si enggo mate e. Temanta sendah nehken kekelengen i bas budaya. Ya, nehken kekelengen. Ya, tema enda sangat relevan i bas kegeluhenta si genduari. Adi ikataken nehken kekelengen, nehken kekelengen e dah kam perasaan pusuh ijemba ras ilakoken alu perbahanen. Nehken kekelengen ningen e relevan kal paksa genduari. Melala kal ingan kekelengenta genduari, senina turang si kukelengi, melala kal inganna. Melala kal temanta, ntah keluarganta, ntah pe sada perpulungenta si genduari enggo ngarapken kekelengen i bas kita nari. Kekelengen enda banci erbage-bage, ya, banci arah materi, banci arah perhatian, banci arah motivasi, semangat. Enda banci sicidahken kekelengenta si ibereken man kalak si deban. Melala kal si enggo ngarapken enda. Pemere secara materi pe enggo melala kalak ngarapken enda paksa genduari, khususna nandangi teman-temanta, keluarganta si kena dampak COVID-19. E makana ia enggo perlu isampati, enggo lit kekurangen i bas dirina, ekonomina la bagi biasa. Lit kada pe kalak si enggo dem kebiaren, mbiar, was-was, ragu, kecewa. Sitik-sitik saja pe berita idahna i bas media sosial nari kerna kalak si terjangkit virus e enggo mbiar. Lanai pang i rumah, tunduh pe lanai ntabeh, medak pe lanai ntabeh, lanai sikap. E ngatakenca maka melala kal ingan kekelengenta. Senina turang si kukelengi, i bas PJJ-nta enda kita ibabai, uga kita nehken kekelengen i bas budaya. I bas budaya. Budaya Karo melala kal sidah. Contoh-contoh kita banci nehken kekelengenta. Ya, si pertama lebe, lit istilah i bas kita kalak Karo ninta rusur e me mediate. Mediate. Mungkin kata mediate enda lebih tepat rusur sikataken guna banci peduli terhadap orang lain. Ntah kin lit anakta merantau ku kuta si ndauh, o lit jah sitandai kalak Karo, la gia kita pernah jumpa tapi dungna sikade-kaden sikataken, "Yo, anakta enda perdiatekenndu ya, Nak, ya. Kai kekurangenna, ntah lagu langkahna la pas akapndu, perdiateken anakta enda." Berarti kita mereken peluang sinyal bahwa, ya, berkesempatan memperhatikan anak kita. E kataken mediate. Paksa genduari pe, mediate enda seh kal iperluken. Uga kita mediate man sekelewet e. Man denga nge enda ntah lang. Enggo nge uga kegeluhenna. Ntah enggo mulai kin ia was-was tentang kehidupan yang akan datang. Enggo mulai ia ragu mbiar. E maka perlu sipegegehi. E maka medi ate nandangi sekelewetta. Si peduaken, lit budaya gotong royong. Gotong royong enda biasa dah kam bekerja sama meringankan beban. E maka adi lit man sampaten, ntah adi nai kita i kuta jumana peren, sakit ia, ota ku jumana kita tah. Ras-ras kita je gelah dung. Berarti meringankan beban. Gotong royong e pe banci kita meringankan beban man kalak si deban. Pilih, gua ndai sidah Nikodemus ras Jusup, ketika ia mbereken dirina guna banci mpesikap mait Yesus uga kin arusna tradisi kalak Jahudi, e cidahkenna i je, ia banci tampil untuk meringankan beban orang lain. Adi bas Injil si deban sidah, maka nande Yesus, Maria nande Yesus ngidah si e kerina. E tersampet ia. La lit gegehna, tapi reh kalak si nampati ia, megegeh ia dungna, semangat ia dungna. Bage pe kita, banci kita ergotong royong. Banci kita nehken penampatta guna meringanken kalak si deban, bagi kata kami ndai melala bentuk banci siban. Secara materi, ya mungkin ketika kita memberi sapaan firman Tuhan, e banci mereken semangat man kalak si deban. Si peteluken, lit si tandai gelar istilah ngeripe. Ya, enda pe budaya Karo e guna banci sisampat-sampaten nehken keleng ate. Biasana ngeripe ningen e nutupi kekurangen. Adi lit si mate-mate ndai, kenca dung acara, kenca dung peradaten, e maka runggu, e maka ari-ari anak beru. Kepeken enggo ikira kerina lit kurang sekian rupiah, uga siban. E reh kalimbubu e sukut e kami ndungisa, ngeripe, sekai lit. Ya, i bas kita kalak Karo, teridah kal e. I bas gerejanta pe enda sipake, lit istilah diakonia. Adi firman Tuhan rusur pegegehi kita, si megegeh nampati si la megegeh. Adi megegeh kam, sampati kalak si la megegeh, gelah ia pe megegeh bagi kam e. E maka firman Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta wari enda, nehken kekelengen i bas budaya. Mari sicidahken kekelengenta. I bas paksa genduari, amin gia kita stay at home me bage, di rumah saja, tapi kepate medi ate nandangi dunia sekitarta, keluarganta, jemaat, sada sektorta, kai si banci sibahan. Mungkin adina ihubungken ku bas kemalangen, paksa enda banci kataken teman-temanta si ngaloken kemalangen pas bagi kuan-kuan, enggo ndabuh tindih redan ka. Engkai? Idilo Dibata orang tuata kuta, la banci kita mulih. Nehken kehamaten pe kita la banci. Sak-sak terakhir la banci. Penguburenna pe la banci sidah. I kuta pe bage. La lit nari ban adat istiadat la ilakoken paksa enda. Seh pagi berakhir virus COVID-19 enda, i je maka ilakoken. E maka maba kesedihen, enggo ka megogo ate megi berita, mulih pe ate la banci, e maka mari kita saling pegegehi, saling mediate kepate, tek kita kai si ilakoken kita e ipasu-pasu Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Bapa, i bas kata si enggo ibegiken kami. Ajari kami kerina ngawan perpulungenndu guna tetap pe setia nehken kekelengen bagi Yesus enggo jadi usihen man kami. Pasu-pasu katandu enda Bapa, gelah banci lakoken kami erbuah pe bas kegeluhen kami. Icidahken kami arah perbahanen kami. Terpuji termulia Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dageken sikataken bujur man Tuhan, alu nehken persembahenta man Tuhan. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 300. Nehenlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma. Dibata, banci aturken bapa, nande, ntah anak-anak. Si jadi topik doa syafaat i bas wari enda e me jabunta, bage pe ertoto kita nandangi teman-temanta, keluarganta, perpulungen si enggo ngarapken penampat, si kelsehen, khawatir, kebiaren lit i bas ia. Mari ertoto kita gelah Dibata si mpegegehi, Dibata si mereken Kesah Si Badia si ngajari kerina anak-anak Tuhan semangat ndalani kegeluhenta. Ertoto pe nandangi ngawan perpulungen, gelah banci ersuruh ukurta guna nehken kekelengen nandangi kalak si deban. Sope lenga kita seh ku bas doa syafaat enda. Sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 357, enda pe jadi semangat man banta. Ula kam mbiar, ula kam gentar. Sekali nari sikataken, ula kam mbiar, ula kam gentar. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamini. Mari sisehken doa syafaat. Bapa si ni Surga, tek kami Tuhan. Kam si njamini kegeluhen kami, pedauh kebiaren. Kam Dibata si mperdiateken kami, pedauh kekhawatiren i bas kami. Kam Dibata si ncukupken keperlun kami. Pasu-pasu kerina anak-anak Tuhan, perpulungen Tuhan, ngawan GBKP, gelah megegeh, gelah ngasup ia tetap erpengharapen man baNdu, Bapa, i bas kerina paksa-paksa sulit si ialami kami, khususna anak-anak Tuhan, keluarga, perpulungen si kena dampak virus COVID-19 enda. Bapa si ni Surga, tek kami, Kam si ncukupken kerina keperlun geluhna. Kam si ngangkatken kerina kebiarenna, bereken ketenengen man kami, Bapa, man kerina perpulungenNdu. maka ngasup rukur dingen ndalanken si mehuli, maka ngasup kami nehken kekelengen. Bagi uga kin seharusna kami sebagai anak-anak Tuhan, secara khusus pe kami i bas budaya kami, iajari kami tetap sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi anak-anak Tuhan si lit buaten geluhna. Anak-anak Tuhan banci mereken semangat, banci mereken penampat nehken kekelengen sapih-sapih kami. Ajari kami, Bapa, kelahna arah PJJ kami berngi enda turah motivasi si mehuli bas kami, guna mereken diri kami ngasup nampati nehken kekelengen man sekelewet kami. Enda me kerina pertoton syafaat kami, begiken Kam kami, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Mari dage siumputi pertotonta enda alu ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Terpuji termulia gelar Tuhan. PJJ-nta enggo dung, jumpa ka kita bas PJJ selanjutna. Dibata si masu-masu, salam kasih persaudaraan.